Assalamualaikum teman-teman. Selamat datang di Safira Tos. Jangan lupa ya suka. Cara ngejalaninnya gimana? Ini udah oh. Nyala ya? Kalau yang tombol yang lain ini gimana mas? Oh gitu. Paling kalau yang sebelah sana ya pak, gitu dulu katanya mana sih? Kalau lagi ngeliatin kereta kok. Keretanya naik ke sana. Jalan sendiri saya masih dipencet ke sana nih, yuk katanya di sana saya munculnya
Sini sir, terowongan. Bang gue yang lewat terowongan ini. Oh, ada terowongan sih. Terowongan lagi. Sana. Mana ya? Mobil VW sih. Oh, muncul di sana keretanya. Ini munculnya di mana, Mas?